di sini sih dulu. Ya nawasan. Sini dulu putar kak. Putar. Pak banjir di sini. Karena hilang jalanan. Tenggelam. Bagus banget. Selalu banjir. Ini banjir. Kenapa itu pengen di sini rumahnya di? Tabungkan. Gitu. Kan tapi maksudnya dulu jalanannya di sini di? Ada? Ada bang. Mbak, tidak bisa lewat. Dan sebelumnya dulu itu ada kejadian putus jalanan mak. Turun. Sama bensin gratis. Mana? Gitu. Apa itu? Mobil gratis. Oh.